Hola, buenas tardes. Para preparar el chile, lo que están viendo ahorita, piqué un poco de cebolla blanca, un poco de ajo, el tallo del cilantro, hacer lo que son unos pimientos rojo, amarillo, un chile poblano, la hoja de cilantro la tengo previamente separada. Voy a utilizar lo que es un poco de chorizo de taquero, así viene en el centro comercial, un poco de mantequilla, aceite de oliva extra virgen. La receta original dice que utilicemos salsa inglesa, en mi caso yo voy a usar un jugo sazonador. Y lo que son los frijoles, acá tengo previamente mis frijoles cocidos, pero lo que yo hice, en lugar de usar los enteros, los molí. En lugar de carne molida, yo estoy utilizando lo que es soya. Previamente yo asé mis tomates, y como necesito utilizarlos como estilo puré, después de haberlos asado los estoy pasando a hervir. También tengo lo que es una zanahoria dentro de esta misma cocción, porque me gusta a mí que lleve bastante verdura. Ahora, una vez terminada la cocción, primero lo que vamos a hacer es picar finamente tanto la cebolla, el ajo y el tallo del cilantro, y también voy a pasar a proseguir a picar estos pimientos, estos chiles en cuadritos para poder sofreír. El sofreír tiene que venir en un orden en específico. En un momento más les muestro cómo va quedando este sofreído. Cuando ya estén nuestros tomates lo suficientemente blandos, lo que vamos a hacer es convertirlos en puré. En el caso que vieron en la olla, lo que vamos a dejar es que la zanahoria se convierta en un producto un poco más blando, que sea fácil de comer, que tenga esa diferencia entre que está duro pero cocido. Es una terminación un poquito blandita, pero no tan verde. Los chiles que previamente habíamos asado, limpiamos, damos lo que es la avena, los picamos de manera irregular, que queden, porque vamos a utilizar de diferentes colores simplemente para que sea más llamativo. Ahora, dentro de la cocción, porque si no no me va a dar tiempo mostrárselos, vamos a meterlo en este orden para que se vayan a sofreír con mantequilla y el aceite de olivo. Vamos a poner primero el ajo, la cebolla, el pimiento y el cilantro. De esta manera van a empezar a soltar diferentes sabores, permitiendo que la cocción quede con un sabor diferente. Ponemos a calentar nuestra olla. Dentro de esa misma olla al mismo tiempo lo que es una cucharada de aceite de olivo, empieza a calentar, y también le ponemos lo que es la mantequilla, una porción buena, y dejamos que se empiecen a combinar para empezar a sofreír todo lo que es demás. Aquí ya incorporados, ya nos permite ver cómo va quedando esta mezcla. Ya en este punto lo que vamos a hacer es incorporar la carne. Para mi caso va a ser la soya. Que baje. Toda. Como ya se empezó a incorporar la carne, también ya es momento de empezar a incorporar algunas especies. La receta dice que utilizamos lo que es paprika, yo no tengo. Voy a utilizar un poquito de curry, voy a utilizar lo que son pimienta negra, un poquito de clavo y especies para aves, que así viene en el botecito. Una vez incorporado, vamos a mover que quede muy bien mezclado. La verdad sí va quedando con un buen aroma. Ya casi para nuestros últimos pasos, ya para que quede este pequeño chili de carne. Ustedes recordarán que les había comentado de la zanahoria, ya se encuentra en ese punto. Vamos a vaciar, que baje. Listo. Y también vamos a agregar en este punto lo que es el puré de tomate. Pueden ustedes comprarlo, simplemente que a mí me agrada un poquito más, que quede más natural. Entonces lo agregamos y lo empezamos a incorporar, que quede y se mezcle. Hay que empezar a agarrar ese color rojizo. Ya
ya que agarró ese color, dejamos que coccione todo junto. Es una gran porción, de hecho este se supone que dura es más bien para 4 personas, 4 comensales. Y así como estamos viendo, dependiendo de la porción, puede durarles bien las 4 personas. De hecho el aroma que va soltando muy rico, muy sabroso, no es nada desagradable. Ahora, si está quedando muy seco, lo que podemos hacer es agregar tantita agua, tantitita nada más, para que no se nos pegue. Recordemos que la olla en la que lo estamos usando tiene que ser algo de teflón, que nos ayude, que no se pegue. Entonces vamos a ponerle tantita agua. Ya tiene aproximadamente 5 minutos que está hirviendo, ya empieza a soltar su jugo. Y es el momento de agregar lo que son los frijoles. Vamos a servir, mezclar. Y están bien moliditos, van a permitir una incorporación mejor. Ojo aquí, la receta indicaba que teníamos que utilizarlos completos. Por un pequeño error con la situación, los molí. Lo que es agua es empezar a incorporar completamente y dejo que termine de hacer la cocción de manera abierta con la tapa, se seca un poquito más. Prácticamente ya hemos acabado esta receta y ya podemos degustarla en unos 10 minutitos más. Servida en un plato. Ya una vez cocinado, servimos. Ponemos un poquito de la hojita del cilantro previamente picada y le podemos poner lo que es quesito. También le podemos poner unos nopales que ahorita se los voy a agregar, y prácticamente con esto dejo plato. Y pues espero que les haya gustado esta receta.